E tangi ana te ngākau ki ngā mate o Te Tai Tokerau, Te Tai Rāwhiti, Te Tai Hauāuru, whakawhiti atu rā ki Te Waipounamu, ko te pō ki a koutou, ko te ao ki a tātou e hui nei i runga i tēnei hōtaka e kīia nei ko Something for the People, let's go! Mōrena e te iwi, mōrena e te tokotoru tapu nau mai e ngā iwi ki tēnei hōtaka e mihi ana ki a koutou, mōrena! Āe, mōrena, mōrena, mōrena. Koutou, ā, kātahi anō ka hono mai ki tēnei hōtaka o tātou, ā, nau mai! Nau mai ki te hōtaka tuatahi i, o, o te terenga tuarua, kei runga i te whārangi pukamata o Whakaata Māori. Āe, Ātea Hou. Ātea Hou, Anipiki, Kereama, tēnā kōrua. Mōrena, tēnā koe, otirā tēnā koutou e te iwi e mātaki mai ana, e whakarongo mai ana, ā, e hīkaka ana, he koanga ngākau, kua hoki mai anō, kua ara anō te, tēnei kaupapa o tātou, tēnei o wānanga o tātou i tēnei wā. Āe, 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 he tino pai tēnei. Nā, kia kōrero tātou mō ētahi o ngā āhuaranga o tēnei hōtaka, nē? Kei pōhēhē mātou ko koutou tēnei kua rite tonu te, te, te hono mai, nē, nē, tērā pea he, he iwi hou kua hono mai. Nō reira, tēnei hōtaka, ko te tūāpapa, ko te kōrero, i te mura o te ahi, i te reo Māori mō te kotahi haora i ia ata o ia Taite, ā, hāwhe pai i te, hāwhe pai i te whitu i te ata, nē? Nā, he nui ngā āhuaranga ka haere i roto i te hōtaka, nē? He aha ētahi o ngā kaupapa? Ā, he wāhanga mō te hunga e pai ana ki a rātou ngā pūrongo Māori o te wā. Koia. Ā, he wāhanga e wānangahia ai e tātou ētahi āhuatanga tikanga, ā, kawa rānei e pā ana ki te iwi Māori, ā, otirā ngā kaupapa huhua. Āe. Pēnei anō hoki i te reo, me ngā kaupapa reo e puta ana i te motu whānui, otirā i te ao katoa anō hoki. I guess ko te tūāpapa o tēnei, nē, e ngana ana tēnei hōtaka ki te whakautu i te pātai i te paki rēhua tino nui, he aha rā ia tēnei mea te Māori News? Nā, ko te whakaaro o te Māori, nē, Kāore, kāore te Māori e whakapono pea ki tēnei mea te news. Ko te Māori e kīia ana e ai ki te kōrero. Nō reira, ko te kōrero tēnei a Kōtuku Tupu ki au, tērā pea i whānako ia mai tētahi atu. Ko te ihi o te kupu, ko te wehi o te whakaaro. Kia ora. Mēnā, mēnā ka, ka, ka wera ā-roto i te rongohanga ake i tētahi kōrero, well, kāti, he news tērā ki te Māori, nē? He rawe ki au tērā whakaaro. Nē. Ko tētahi atu āhuatanga, nā, kua, i kōrerohia e Shane, koinei anahe te, A hōtaka parakuihi i te live reo Māori anake puta i te motu, otirā i te ao. Koia! Nō reira, āe, e hari ana, e whakahīhī ana te ngākau i tērā. Ka mutu, titiro ki tēnei, tēnei tēpu hou, tēnei whare hou, kua 2.0 rawa atu. Āe, āe. Arā noa atu ngā, ngā āhuaranga, nē? E, ka aroha ki a tātou mēnā ka weto ngā raiti, nē? Hoi anō, tētahi atu mea, e, i mua i tā tātou koke ki roto i te hōtaka, paku housekeeping tēnei, mm. ā, anei mātou, ā, ngā mata. Erangi kei muri nei, mm. ā, he mata kore, erangi he reo tōna, nē? Nē, nē te reo. Kōrero mai? Oh, aroha mai, e oho tonu ana ahau. Morena te reo. Morena ki a koutou. Āe, ko ahau tētahi reo, kāre koe e kite i tōku mata, engari ka, ka kite koutou i ngā mata ātaahua kei mua i a koutou. Ko tāku, he wepu i a Shay. Kia ora! Ai, tēnā koe. He tautoko i a Anipiki. Kia ora! Well, let's see, eh? Āe, nō reira, e, e tuku whakapāha atu ana ki a koutou e te iwi i ngā kōrero me ngā whakaaro ka puta i a Shay Hei te roanga o tēnei terenga. You know, ehara i te mea ko Shay noa iho nei te tangata ka whakapāha, you know, kua whakapāha i roto i ngā tau, nē? Hoi anō, nō reira, arā noa atu ngā kaupapa e haere ana, ko te, ko te ahi kā tēnei o te ao Māori, nē? Koinei, koinei pea. Ka mutu, mehemea e mihi ana ki a koutou Bubba Jackson e mātaki atu ana i Kānata, ā koutou kei ngā tōpito o te ao, tēnā koutou. Mehemea he whakaaro ō koutou, he, he kōrero rānei wā koutou, tēnā tākupuhia mai i te wāhi tuku tākupu, koirā tētehi o ngā kupu hou i puta i te terenga tuatahi, ko te tuku comment mai, ā, kia pai ai tā mātou whakarongo, te kore whakarongo rānei ki ō koutou whakaaro. Hoi anō, me ruku tātou ki roto i te hōtaka, nē? Anei, e haere ake nei ko te wāhanga tuatahi. e kīia ana ko Something for the Pūrongo People. Ka pai. Nō reira, nau mai e te iwi ki tēnei wāhanga, koinei te tino wāhanga o tēnei hōtaka e te iwi ki au nei. Ā, mō koutou e tauhou ana ki tēnei hōtaka, ia te wiki, ia te wiki ka tīpakohia ētahi kaupapa hirahira ki a tātou ki te iwi Māori, he top five headlines, nē? Koia. Ā, hei whakakōrero i ngā kaupapa o te wā. Nā, kei te tihi o ā tātou kaupapa i tēnei ata nei e te iwi kei te aroaro o te Taraipiunara o Waitangi, arā, ko te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi, te kaupapa, te kerēme ohotata o ngā kura aho matua o te motu ki roto o Hoani Waititi marae i tēnei wā nei. I tīmata tēnei hui inanahi nei ki ngā kaikōrero pēnei i a Tākuta Cathy Dewes, i a, i a Māhanga Pihama anō hoki, raukura o te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi. He kaupapa tēnei e kōkiri ana i ngā anipā me ngā nawe kua pā ki te kaupapa o Te Aho Matua i ngā tau 38 kua pahemo. Me te aha, anei ētahi, he, he kutanga kōrero nō te kerēme, otirā nō te tāpaetanga a Tākuta Cathy Dewes, te tumuaki o Te Kura Kaupapa Māori o Ruamata inanahi nei. Kei a mātou te iwi Māori ngā tauira mō te tiaki i ā mātou tamariki, mō te whakaora i te reo me te whakaako i te mātauranga Māori. Pērā ki ngā kura kaupapa Māori, Kōhanga Reo, Te Ātaarangi, He Kāinga mō te Reo, Wānanga Māori. Ngā kaupapa e awhi ana i te whānau katoa. E whai hua ai te whānau katoa. Ka whakaako i te reo ki ngā mātua kia tū mai rātou hei pou pono. Pono ana te ngākau ki te reo Māori i te taha o ngā tamariki. Tua atu kia whā ngā tupuranga e kōrero Māori ana. Ko te reo tērā e te iwi o Tākuta Cathy Dewes. Me te aha koinei te rangi tuarua o te kerēme e te iwi, ā, hei tēnei rangi nei ka tū te momo i a Tākuta Graham Te Hingangaroa Smith, koia tētahi o ngā kaituhi o Te Aho Matua i ngā tau ki muri, ināianei he rangatira o te ao whare wānanga Māori. I tuarihia e au a te paku kiriata a a Aukaha, te mōteatea a Mahanga, ne? Kei moumou, ne? Ātaahua, ātaahua. Nā, i puta i au tētahi whakaaro. Koirā te I tata ki au of all time, greatest of all time, erangi, whakaaro, ooh, āhua whakahīhī pea tērā. Erangi, koirā te nama tahi, te mōteatea nama tahi o tēnei reanga katoa ki a au. Ai. Whakaae ana koutou ki tērā? E whakaae ana. I, i hau tōna rongo, um, 500 mano mātakihanga i runga o YouTube. Ataahua He mōteatea tēnā. Ai. Engari, um, ai, kua roa wā māua ko Māhanga kōrero e pā ana ki te, uh, te pūtaketanga mai o tērā o ngā uh, mōteatea nei. He wero i tōna ake whānau. Mm. Koia. Uh, ki a tātou, uh, e kōrero Pākehā ana ki a tātou. Koia. Tamariki, ahakoa matatau ana tātou ki te reo Māori, kei te kōrero Pākehā tonu ki ngā tamariki. Nō reira, he wero pai. Oh, koira te mea pai, nē? O ngā kaupapa katoa, mēnā e hāngai ana ki a koe, korekore e hāngai ana ki ngā whānau huri noa i ngā motu, nē? Nō reira, e, ka. Ki te āhua pea o te horopaki, nā te mea he rerekē tō tēnā tangata noho ki tēnā tangata noho. Erangi, e, e, horapa ana tērā āhuranga kōrero Māori ki ō tātou tamariki. Koira te, te matū o tērā kaupapa. Āe. Ātaahua te mōteatea. Ātaahua. Āe, āe. Ah! Yes. Kaupapa tuarua. Ā tōna wā pea tātou ka wānanga i te roanga ake o tēnei kaupapa. Engari, e hāngai ana ki te kaupapa o te kerēme, ā, hei i te rā nei, ā, whakatuwherahia ai te, ngā whare hou o te Kura Kaupapa Māori o Tūtū Tarakihi i roto o Kaitaia. Ā, he kaupapa tēnei kua aua atu i te whā tau e kōkirihia ana e tēnei kura, e Wī Kātana Pōpata mā. Āe. Ā, ana, kei roto hoki i tēnei kaupapa ko ngā nawe i pā ki a rātou. Ā, i ātetehia te whakatūnga mai o tēnei kura e te hapori Pākehā i Kaitaia, ā, he kore nō rātou i whakaae, nō reira ka whakatūhia mai te kura i roto i tō rātou hē te miraka kau, Kia ā, ora. ināianei kua whai whare hou rātou. E mihi ana ki a koutou Wī Kātana, otirā anei ngā kōrero a Rangimārie Pōmare te tumuaki o mua o tēnei kura. Whā tau mātou e noho ana i ngā hēti miraka kau ki raro i ngā teneti. Horekau ā mātou akomanga motuhake, horekau hoki he papa mārō, nō reira e tino hari ana te whānau riro mai ki a mātou wēnei rauemi hei painga mā ā tātou tamariki. Nō reira e tino tau ana te mauri engari hiki ana te werawera. Koinei tō mātou whakatinana i Te Aho Matua. E whai ana mātou kia tūturu te noho ko tētahi mahi nui o te kura nei, Kia whakaako ki ngā tamariki ngā pūkenga e ora ai rātou i roto i tēnei ao. E pai ana, e mōhio ana ngā tamariki nei me pēhea te whāngai i te whānau, me pēhea te whakaora i a rātou anō. Tēnā koutou rangimārie, mihi ana ki a koutou ko te whānau, ā, i roto i tō koutou kōingo kia whakatūngia mai he kura mō koutou. Āe, Ka mutu, a, a, i, i, i wāhi kōrero tātou mō tēnei a, inanahi rā, ā, arā, ko te oranga o te, o te iwi Māori, o te ao Māori, kei roto tonu i ngā ringaringa o te ao Māori. Mm -hmm. Ko ngā whakautu ki ngā pātai katoa kei roto i a tātou anō. Anei, ko rātou e whakatū nei i ō rātou anō whakautu. Āe. Akune pea ko koe tēnā o tōna wā, nē? Oh, he, he tauira tēnei hei whai mā ētahi atu raukura, nē. Ā, he raukura ēnei o te kaupapa, o te rangi, o Te Rangiānioniwa kua whakatū i tō rātou ake kura i runga i, i te, ā, mahutatanga mai o ō rātou ake mātāpono me ō rātou ake mate, ā, mō ngā, mō te anamata o ā rātou tamariki. Anā, ā, āe, mō he whāinga pea mā, māku, otirā mā tātou i ngā tau e tū mai nei. Aroha mai te whakawhiti mārika i te kaupapa kōrero. Erangi, Giovanni P. No, Giovanna Giovanni oh, P. Korovara. Wow, kia ora mai a Itaria. Kia ora. Ciao, Tēnā ciao. koe, ciao. Ka mutu e kīia ana a Rāwiri Waititi, āe. Ā, ko te mōteatea, koirā tana tino. Hoi nō, kaupapa tua. Kaupapa tuatoru e te iwi e tahuri ana ki ngā kaupapa o te ao toi, ā, me te aha kei konei te rangatira o ēnei kaupapa, te māreikura o ēnei kaupapa. Ā, he whakaari pūoro reo Māori hou, ā, e whakapuakina ana e te whānau tuari, ko Whakapau Pākihi tōna ingoa, nā, i ahu ko ōna taketakenga mai nō roto mai i Te Aitanga a Hauiti, ā, nō te whare ā, tapere o Te Aitanga a Hauiti, engari ehara i te mea māku tēnei kaupapa e whakamārama i te mea kei konei, kei tōku taha te wahine nāna tēnei whare i hanga. Whakamāramahia atu. Āe, koia, kei a, koia kei a koe. Me, me kī pēnei ahau, ā, he kōrero mō tētahi tokotoru tuakana taina, ā, ka mutu, ā, he, he paku kōrero, ā, mō te ōrokohanga mai o ngā iwi mai Te Toka a Taiau, ā, ki Pōtikirua. Nā, ko te ingoa o tēnei kaupapa? Whakapau Pakihi. Whakapau Pakihi. Ko tētahi mīharotanga o tēnei kaupapa e te iwi, i te terenga tuatahi i haere a Anipiki ki New York, Āe. ki reira whai ai i i te hōhonutanga, i te tiketiketanga rānei o tēnei ao toi. Me te aha, Ā, i runga i tēnā haerenga i whai whakangaonga pūtea, investment ia, i New York mō tēnei kaupapa. Ātaahua. Koe whāki atu ki te katoa kei pōhēhē mai te hunga, he hunga rawa tātou. I whai investment ia, koirā te take i te kaha tana tuku mai i ngā kiriata mō ana kai, tino pai. Engari ko te take i mīharo ai au, kei te kite te ao Pākehā, nē, i te hua o tā tātou whakakōrero i ngā kaupapa e hāngai pū ana ki a tātou. Ka, āe, ka mutu tuia atu ki tēnā, nē, ā, ko te mōhio anō hoki ko te ao toi ki roto i te ao Māori, ā, koia, koia te, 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 te kounga, ā, e kimi nei mātou. Ehara i te mea e whāia ana, ā, te ara toi whakaari o te ao Pākehā. Ā, ana, he, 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 he ara kua kore e kitea ki roto i te ao Pākehā. I mean, you know, tirohia ā tātou top news, nē, ngā pūrongo o te wā. E, kura kaupapa, ā, te kura o Tūtū Tarakihi, Ngāti Kahu, ā, koutou, arā, ko taua kōrero rā, kei roto i ngā ringaringa o te ao Māori ngā whakautu ki ngā kōingo, ki ngā pātai katoa. Nā, kei te tuwhera te, ā, te tono, ngā, ngā tatau tuku tono, um, audition mō tēnei o ngā whakaari He i te iwi. muster e te whānau, he muster. Āe. I tono mai a Anipiki kia, kia whai wāhi atu au, engari, um. Kāore i tono mai ki a au. Oh, Ai, kas! i mua rawa! Kas! Kao, kao. Kāore ia i tono ki a koe, bro. Mōhio koe, māu ko Kereama e te whānau. Ngā kaupapa, ngā hōtaka a Māori ake nei e tū ana i konei, ko māua ko Kereama e pīrangi ana rātou he extras, pēnei i a Kairākau e haere ana i tēnei wā nei. Kāore rātou i te pīrangi i a māua ko Kereama. He Pākehā rawa nō te kiri. Hoi anō. Engari i pātai mai a Anipiki. Koina. Kei runga i taku waea te, te evidence. Um, kaupapa tuarima i te iwi, nā, ehara i te mea he kaupapa hou, engari he kaupapa hirahira i te mea i haramai, i, i, i tōia mai koutou i runga i te whakaaro, ka kōrerohia ngā kaupapa kapa haka. Nā, i ngā wiki kua taha ake nei i tau te mauri o Te Matatini ki roto o Aotea, ki roto i a au, ki Te Kāhui Mounga, Āe. ā, ka tū Te Matatini ki reira hei te tau 2025. He mea kawe atu e Tāmaki Makaurau, e Te Matatini, arā, kei te kite tātou i a Te Kāhautū mā, ki runga o Rātana. Ā, nā, nō reira kua tau te mauri ki runga o Rātana, hei ngā marama e tū mai nei ka kawea whaka te rakihia ki roto o, ā, Parihaka, tau atu ki roto o Ngāmotu. Tū. Āe. Ka huri haere i tērā takiwā, I nē? te, te kāhui mounga, āe. E, e hīkaka ana mātou. Mm, me hīkaka ka tika. E hīkaka hoki ana ahau, otirā te ao Māori. Ā, ua, kei te mōhio au kāre koe i te whakapono ka eke, hoi anō. Kei te pīrangi koe i te hua ki te kuha. Māku e kī atu ki a koutou, kua rite, kua rite mātou. Tāria Neke neke atu, mai, neke neke mai. Tāria, hey, speaking of, hoi anō. Um, ko te kaupapa whakamutunga e te iwi, uh, kua whakaritea e Whānau Ora me uh, Whāriki. Whāriki, tētahi kāhui pakihi i roto o Tāmaki Makaurau, he, he whanaungatanga, nē? Koia. Ā, he, he kawenata e kōtui ana i ngā kaupapa e rua i runga i te hiahia kia tukua tētahi, kia whakatuwherahia mai ai tētahi huarahi ki ngā whānau, ā, e whai ai rātou i ngā oranga, i te oranga o te whakatū pakihi. I pānui ahau i te pōhi a, a JT, John Tamihere, ā, i runga i a LinkedIn ināpō rā, ā, me, me tāna kī ake, ko, ko Whānau Ora tēnei. Nē? E, e, kei noho tātou ka pōhēhē ko Whānau Ora e, e mutu noa iho ana uh, ki ngā ratonga hauora. Kahore, Ai, ai. ko Whānau Ora, uh, ko te oranga o te whānau i roto i ngā tūāhuaranga katoa. Nō reira he huarahi anō tēnei e pai ai tā Waipareira ngā ratonga Whānau Ora ki Tāmaki Makaurau whakarauora i te whānau i roto i ngā āhua, āhuaranga umanga, pakihi, aha atu, aha atu. E, e, ki a au, Ātaahua rawa atu tēnei whanaungatanga, tēnei tūhonotanga. He tauira tēnei mō ngā rōpū. Kaua noho ngā whānau ora o huri noa i Aotearoa, ngā rōpū, ā, kura kaupapa, Mō ngā ngā kura. iwi, Āe. ngā, ngā aha raini. Whakatūria ēnei momo, um, tūhonotanga. Ātaahua. Āe, koinei tētahi o ngā, um, marautanga ka kōtuia ki taku kura hou ā tōna wā. Āe. Ko te pakihi. Mārika. Āe. Āe, hei aha ngā mahi pāngarau. Kia ora. Āe. Kaua e tuku i ā tātou tamariki ki ngā, ā, ai, e, ki ngā, ki ngā whare wānanga aha raini, ma, nā, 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 ki reira, ki reira mirakihia ai te moni, e, kia, kia noho, ā, mōkai tātou ki a rātou mō ngā tau maha, nē? Āe. Kao. Āe. Mā ngā ratonga, mā ngā tūhonotanga pēnei, Koia. ka whai wāhi atu ā tātou tamariki, ka whai ngā wheako, ana, kua, kua pai noa atu rātou. Ka pai. Ka mātua i konei ngā karere a Kereama i te iwi e mihi ana ki a koutou. Hei te roanga o te wiki ka āta whakama o tēnei terenga ka āta whakamāramahia tēnei wāhanga mō koutou e tauhou ana ki tēnei wānanga o tātou. Engari, kia ora! Kia ora. Tēnā koe Chief. Nā, um, e haere ake nei ko te wāhanga e kīia ana ko something for the kaupapa people. He aha rā ia te kaupapa e kōrerohia ana e tātou i tēnei wā nei? I kōrero a Kereama i naini tata ake nei nā mō te mauri o Te Matatini kua um, haere, uh, whakateuru uh, ki roto i te kāhui maunga tū ki, ki Rātana, nā, ka hurihuri haere. Nā, ko te mauri o Te Matatini i tino, i, i te wā i tae ki, uh, ki roto o Tāmaki Makaurau, i tino whakataetaehia. Ai. Ana. Koina tētahi kupu. Um, i whakataetaehia ātaahua nei ki a au. Ana, um, kei te pīrangi ahau ki te āta wānanga i tēnei kaupapa. Kei te ngutu tonu o te makiu te pōhiri. Āe! Aroha mai, ko, koirā te arewhana i te rūma nei. Āe, āe, Koia, tika. koia. Kāore anō tātou kia, kia mōhio e aha ana te aha, Mm. kei hea a wai, Āe. kei te aha a mea. Āe. Nē? Um, nō reira, he aha ō whakaaro? Na, kua whai marama tātou ki te āta whakatau i te mauri, um, ki te... Uh, Me te puehu. Āe, ki te uh, kohikohi ngā whakaaro, mm. kei te noho koe ki hea? Oh, me, me kī pēnei ki ahau e te iwi, uh, Ko au, no, he, he uri tēnei nō Te Tai Rāwhiti, nā reira e warea kē ana au e ngā raru tonu oh. o te huripari. Tika, tika, tika. Nē, uh, taku Ai, kei iwi... Te, kei te noho taiapa a... Karekau, ko taku iwi e aro kē ana ki ngā mea e, e pēhi ana i a rātou. Hey, hey, and speaking of that, e mihi ana ki a koe a uh, Te Aorere. Ataahua tō kaupapa. Koia. Hīkoi haere i te huarahi 35, ataahua tērā. But coming back ki te pōhiri. Ko, ko tēnei hunga kē e, e, e kōrerotia ana te pōhiri. Cool. And ehara i te mea kei te pīrangi ahau ki te wānanga i te pōhiri mō te whakatumatuma, mō te whakatutū puehu anō. Cool. Erangi, He aha ko te huarahi anga whakamua? Ai. And e, ko te pōhiri o Te Matatini, Hei ātaahua i te mea i kitea e tātou, ana, ko Te Matatini anō hoki, i ngā wā o mua, i kite tātou i tētahi wāhanga o te ao Māori mā roto mai i ngā mahi wero ā-manutaki, nē? Whakatutū i te puehu rō. Whangārei. Āe, wha, whāngarei. I ngā pōhiri katoa. I au e tupu ana, ka kaha taku pīrangi te mātaki, te pōhiri, kai te aha manutaki i tēnei tau, nē? Nā, i āianei, kua, kua, kua whai, um, Matapihi anō tātou ki tētahi atu tikanga o te ao Māori mā roto mai i Te Matatini. Ataahua. E te tokotoru. Āe. Nā, e kōrero ana koutou mō te pōhiri, ko wai ngā kaikōrero ka piri mai ki tēnei hōtaka i te ata nei? Āe, āe, āe. E waimarie ana koutou, e waimarie ana tātou. Tēnā koe te reo. E whakateretere nei i a mātou. Whakahau nei i a koe, Shay. I te mea, e waimarie ana tātou, i te mea kua piri mai Ā, tēnei o ngā rangatira, he pūkōrero nō roto i a Tainui waka, he māngai mō te Kīngitanga, he rangatira i roto i te ao Māori, kei taku rangatira, kei te pāpā, Rāhui Papa, tēnā koe! Tēnā koutou e te rāngai tapu e noho mai nei. Morena. Morena, morena. Pātai tuatahi ki a koe e te rangatira kei runga o Tūrangawaewae i tēnei wā nei ko Pōkaia Nepia. Rangatira motuhenga o Waikato, o te Karapurīki o Taniwharau, o Tūrangawaewae. Ā, e pēhea nei te rangatira o tēnei tangata me te teitei o ngā kupu kōrero ki a ia? Ko ia nei tētehi o ngā tuatangata ki runga ki ngā paepae o Waikato i ōna wā. Ko ia tētehi te Tainui Māori Trust Board, te pēne o TPM, te pēne roa o tēnei whenua. Ka mutu, ko ia tēnei ko te tiamana o Tūrangawaewae, ko te kaumātua o Waikato Tainui, ko te kanohi kitea, ko te reo i rangona i roto i ngā tau kua, kua ngaro nei. Heoi anō, e ka roa e manawa kiore ana, ana kua ea te, te āhuatanga o te toimahatanga ki runga ki taku pāpā ki a Pokaia. Heoi anō, he, he tino tangata tēnei. Kāore koe e kite i a ia, kāore nei he neketai, kāore nei he hūtu, ana he whērā hoki rā tana āhua, Me e rangatira ana te āhua, rangatira te kōrero, ka rangatira ake nei te tangata. Ko tētahi o ngā kōrero i puta nōna e takoto ana i Tūrangawaewae ko te nui o tana tautoko ki te Kīngitanga, ā, me te whakaae, te whakaae o tōna ngākau kia haere atu a Kīngi Tūheitia ki te koroneihana a Kīngi Tiare kei roto o o Rānana i tēnei wā nei. I wehi ia i nā pō ki taku mōhio, ā, nā whakamārama mai te hiranga o tērā haerenga o Kīngi Tūheitia ki te koroneihana. Ka mutu, 1884 i haere atu ai a Tāwhiao Kauri ki te i a Wikitōria. 1914 i haere a Te Rata, i kite i a Kīngi Hōri rāua ko Kuini Mere, engari kāore i whakaaetia te kōrero i te kōrero a Te Raupatu. I tēnei tau, kua haere ki a Te Arikinui Te Atairangikaahu, ka mutu, ko ia tēnei ko te tāima tuatahi kua tūhonohono ake, kua pōwhiritia te Ariki ki runga i te koroneihana o tētehi kīngi, kuini Pākehā rānei. Nō reira, he kaupapa whakahirahira tēnei e haere atu ai tō tātou kīngi me tētehi ope Māori ki te koroneihana o Kīngi Tiare. Taima tuatahi tēnei, nō reira ia te whakahirahira. Ka mutu, i tae mai a Tiare ki runga o Tūrangawaewae, ana kua tino ā, kua tino whakahoahoa rāua i a rāua, ā, ko ia tēnei ka noho nei, ka noho tapu he kōrero ki waenganui i a rāua, i a rāua i Rānana, ka mutu, ā, ka whai wāhi hoki a Kīngi Tūheitia ki te karaneihana a ō Kīngi Tiare te tuatoru. Um, morena, kei te pāpā. Uh, kua puta ētahi kōrero akuni pea uh, kāore e, e whai hua rānei, tē noho atu i raro i te hamarara o, o, o te Kīngi Pākehā rā. Nā reira, ko te pātai pea, ā, he aha, he aha pea te hua o, o tā tātou noho tahi, hono tahi i tēnei wā nei? E mōhio ana koe, Ani-Piki, ko ngā hua o te ao Māori kua tupu mai i roto i te pāwerawera o te porotēhi. Mā te noho mai o ēnei, ko te hua o tēnei whakahoahoa i a rāua, kua wātea tātou ki te noho tahi ki te tēpu kotahi, ā, atu i te takahi i te tiriti, atu i te, ā, i te pōwhiriwhiri i ngā haki, ā, tino rangatiratanga, ā, me te hāmama, ngēnā momo tūāhuatanga, kua noho tātou ki te, ki te kōrero pakeke, ki ngā kaupapa pakeke. Ka mutu, e tika ana kia kōrerotia te wetewete, te herehere rānei o te ao Māori ki tēnei Kīngitanga e mōhiotia ai ko Kīngi Tiare te tuatoru. Heoi anō, he moata rawa ki te wetewete i ngā here i tēnei rā nei. Heoi anō, he tika kia tīmata te kōrero, kia tae mai a Tiare ki roto o Aotearoa, ana kua mōhio ia, ko ia te rere o te whakaaro, ko ia te rere o te kōrero. I te wā i tana māmā, ko ia te whakapāha tuatahi a te Kīngi Pākehā, a te Kuini Pākehā, a tētehi pokowhiwhi ariki ki a tātou ki te Māori. Nō reira, kua huri te tai. Kua whaka, kua, me noho tātou ki te wānanga, me noho tātou ā-ao Māori nei, hei aha, hei aha te tukanga a te kāwanatanga, he aha tā te ao Māori e hiahia nei, koirā pea te, te hua o tēnei whakahoahoa. Kia ora. Kia ora. E kara, pai tō kōrero mō ngā whakaaro o te ao Māori. Me te, whaka, me te whakahoahoa. Āe, me te whakahoahoa. Ā, kei konei koe. Ko koe te kanohi o te Kīngitanga, nē? Me pēhea e kore ai e, e paku kōrero tātou mō te kaupapa nui i pā ki te ao Māori, ā, e rua marama pea ki muri, arā, ko te pōhiri i Te Matatini. Ā, tēnā, e, e kara, Kua ahatia? Whai muri mai i tērā, i te, i te tūnga o te pōhiri, ka rere ngā kōrero i runga i te marae ātea, ātaahua tērā ki a au anō hoki, I just gonna add. Pono. Um, hoi anō, kua ahatia i āianei? Muri mai i, i, i tērā uh, whakawhitiwhitinga kōrero, uh, te rerenga o ērā tikanga, o ērā kawa, kua ahatia uh, i āianei? Kei te aha a Tainui i roto i tērā tūāhuaranga? Ka mutu, mai o tērā pōwhiri i kōrerotia nuitia e te motu, ka mutu, mai o tērā wā, kua tīmata ngā whakawhitiwhiti kōrero ki ngā huānga o Ngāti Whātua. Me te mea nei, ehake i te mea ko te, ko te wetewete i te tauwhanaungatanga i waenganui i a Waikato me Whātua, kāo, engari ko ngā porotiki o te wā, ko te kāwanatanga nāna te parepare i ngā, i ngā tikanga o ētehi ki roto i ētehi pokapū o te whenua. Nō reira, i whakatakotoria, ka, ka mutu, mai o tērā wā, kua whakaara ake ko ētehi o ngā wānanga ki ngā tikanga me ngā wāhi, me ngā whāinga wāhi o Waikato ki roto i a Tāmaki Makaurau. E mōhiotia nuitia ana, ko Mōkau ki runga, ko Tāmaki ki raro e kore e wetewete, ko te nohoanga mai o Te Wherowhero ki roto o Tāmaki. Ka mutu, mai o, mai o te pōwhiri tae noa mai rā ki tēnei wā, kua tīmata te whakawhitiwhiti kōrero ki ngētehi o ngā tau rangatira o Ngāti Whātua. Ana, kua haere a Dame Naida ki roto o Tāmaki, kāore e kore ka kōrerotia ngētehi o ngā ahunga whakamua ki reira. Ā, ka tau nānō ko ngā wānanga kia wātea anō hoki te huarahi ki kia noho tahi ngā iwi ki te whakawhitiwhiti kōrero i te huarahi whakamua. Ā, he aha rānei tērā huarahi, kei te wātea tonu ngā whakaaro. Mm. Pai tērā kōrero. Te huarahi e anga mua ai tā tātou kaupapa, ngā waka, te ao Māori, nē? Kei wareware, Shane, ko te Karauna, ko te Kāwanatanga, nāna tēnei raruraru i hī ake, ko ia te hoariri nui. Tika. Tino tika tērā, e kara. Ka mutu, Matua, e mihi ana ki a koutou e whakaū ana, e whakahoki pea ana. ā, i te mauri o te whaikōrero anō hoki, i te pōhiri anō hoki, e kīia ana koe ko te Karauna te hoariri nui, ā, kei roto i ngā ringaringa, ā, o te Māori, ā, te rongoā, kei runga anō, kei roto anō hoki ngā ringaringa o te Māori, ngā huarahi e pai ai tā tātou whakawhitiwhiti i ēnei kōrero anō hoki. E, e, tino pai. Ā, i rawe ki a au tā, i rawe ki a au te, ā, tā rāua whakatakoto i tērā kaupapa i runga tonu i te marae ātea. Pai ake ki a au te mātaki i tērā tēnā i te mātaki i te Matatini. Āe, āe. Hoi anō, ā, e, e Kara, e tino mihi ana ki a koe, tēnā koe, ā, i oho moata nei ki te kōrero ki a mātou, ā, nō reira, ā, kia tau te rangimārie ki runga i a koe, ā, kia pai te roanga atu o te rā anō hoki, nē? Ngā mihi! Kia ora mai, ngā mihi nui. Āe, ātaahua āna kōrero, nē rā? Rawe, rawe ana kōrero. He, he, he pai āna kōrero mō te, mō te kī ake, hei, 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 ehara i te mea ko te Māori a te hoariri ki te Māori, kāo. A, a, ko te kāwanatanga tēnei. Ko te Karauna. Ko te Karauna tēnei, e mahi nei i tāna mahi. Āe. Kei wareware tātou ki tērā. Āe. Āe. Hoi anō. Ā, engari, ā, he rawe ki a au ngā kōrero. Ko tētahi atu kōrero i, i pā ki taku ngākau, ko te pātai a Anipiki e pā ana ki te wete i ngā here ki te Karauna. Nē, koirā te pātai i toko ake i tērā tau, i te matenga o te Kuini, i te, ā, i te kōkuhutanga mai, te whakawahinga o Kīngi Tiare hei Kīngi, kua tae te wā kia wetekina e Aotearoa te here ki te Commonwealth. Kia noho mana motuhake tātou i roto i tō tātou ake tino rangatiratanga. Ehara i te mea e whakaae ana au. Ahau hoki, kāre au te whakaae. Nē? Āe. Whakaae au? He aha ai? Ā, i te mea kai, ki a au, karekau he take ā, o tā tātou noho i raro i te maru o tērā whenua i āianei, o tērā ā, mana whakahaere, me kī. Me kī mana whakahaere. Ā, hei te mea e whakahaere ana rātou i a tātou. Hoi anō, ā, tērā hamarara, ā, kia. Engari ko te haepapa ki te Tiriti, nē, ka motukia tēnā, nē? Āe, tērā pea ka motukia tērā, erangi, I mua i tā tātou wete, me, me whakatakoto a tūāpapa. Nā te mea ko te pātai ia, nē, mehemea ka, ka wetekina te here ki te Karauna o Ingarangi, ā, ka pēhea tā tātou whakahau i te kāwanatanga kia whakamanahia tonutia e ia te Tiriti o Waitangi Well, e takahia tonutia nei e ia? E kore, ā, mā te wete i, i, i ngā here ki, ā, te kāhui ariki o Ingarangi, Ka whai ki mana tonu Ingarangi. te Tiriti. Mā tērā ka, āe, me whai wāhi. Ma, mēnā ka wete e tātou i ngā here ki, ki tērā whenua, e kore tātou e mutu te kōrero Pākehā. Ko, koirā, koirā he Engari- rā noa atu. E kore tātou e mutu te tākaro whutupōro. Āe. E kore ērā tūāhuaranga katoa, nō reira, he aha te mea, he aha te take me mutu tā tātou kōrero mō te Tiriti? Nā te mea, koia te hononga ki tērā Koira o ngā ariki. tētahi o ngā hononga. He hononga matua tēnā. E No, mea koira nei. te, koira te pūtake o te tīmatanga o tēnei whenua. Kei te whakaaro noa au ā-ture nei, nē, ā-kawenata nei, i mokoa e ngā rangatira Māori, ngā hapū Māori me te Karauna o Ingarangi, nē. Ā, ka ahatia tērā? Ehara i te mea kei konei ngā mātanga o te Tiriti o Waitangi, ko tō māmā tērā. Ā, mehemea he, he kōrero ō koutou, taku mōhio kāore, ā, e, e whakaae ana a Rāwiri Waititi me te Pāti Māori ki, ki a koe, i ō whakaaro. Wetekina. Wetekina. Āe. Hoi anō, mehemea he whakaaro ō koutou, tēnā tākupuhia mai mehemea he mātanga koe i roto i te ao um, Tiriti, Tukua mai ō koutou whakaaro. Nā, kei noho koutou ka whakaaro, um, kei hea te reo o Ngāti Whātua i roto i ēnei kōrero, nē? Kei te noho tātou ki te kōrero mō te pōhiri, mō, uh, nā, kua uiuitia a, a Rāhui Papa, uh, mō te haerenga o Tainui, o te Kīngitanga anō hoki ki uh, Ingarangi mō te Koroneihana, haere hoki ana a Kereama ako ake nei. Kātahi anō ka tīmata te hōtaka kei te haere a Kereama ki Rānana. Eo, kāore a Kereama e pīrangi kia wete, wete i te herenga, i tōna. Hoi anō, ā, i, i tēnei wā e tātou mā, e haere ake nei, ā, mahia mai taku kāmera, Chief? Ā, koia. E haere ake nei, e, ko tēnei o ngā rangatira nō roto mai i a Ngāti Whātua Here, Heru Hāpai. Ā, he mātanga, he pūkōrero, He toa mō tōna iwi, ā, i tēnei wā nei kua hono mai tō tātou rangatira, Mōrena, tēnā koe te rangatira Joe Piema. Tēnā koe Mōrena, mōrena ki a koutou. Mōrena. Mōrena e kara. Nō reira, kātahi anō mātou ka kōrero ki a Rāhui. Mō te kaupapa nei, arā noa atu ngā kaupapa o te ao Māori i āta kōrerohia e ia. Erangi, anei koe e, kua hono mai, nō reira, I, I guess me ruku tōtika atu ki te puna wai, e pai ai tā tātou kaukau i roto i te ātaahuatanga o te ao Māori. Ai, nekeneke mai, nekeneke mai. Kia ora. Tēnā Tino koa. hāngai tēnā kōrero. Koia, Nē, nē, nē. koia, koia. Kua noho tērā hei, hei meme i te ao Māori. Um, e kara, he aha te, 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 te update, ne? Te roanga atu o, o te kōrero, e, e ai ki tā Ngāti Whātua titiro. Mm. Uh, me pēnei rā te kōrero, uh, mutu ana te pōhiri, mutu ana a te matatini, ā, ka tau tētahi rangimārietanga ki te, ki te kāinga. Ā, kātahi ka, ka whakatū hui mātou, ā, kia, ā, kia noho kotahi, kia whakahuihuitia e mātou, ā, ngā uri o Tuperiri, ā, kia rere te kōrero, kia rere te pātai, mehemea he pātai a ētahi o te kāinga, he aha i puta i Ōkahu. Nō reira, i tū tētahi hui, ātaahua te hui, ko te 99 paihēneti i tuku i te tautoko, tautoko mārika, pau te kaha te iwi i te, i te tū me ngā āhuatanga i puta ai ki Ōkahu Matamomoe. Tērā, tērā. Ā, ko tā mātou, ko te mahi o ia rā, o ia rā. Ā, kua kite mātou i ētahi tuhinga a ētahi korokē me ana, ā, nō rātou tēnei, nō rātou tēnā, ā, e whakatau kerēme ana me ērā mea e pai ana, ā, hei aha atu mā, mā Ngāti Whātua, ā, mehemea he hiahia nō ētahi atu, ki te whai i ētahi tikanga e riro ai i a rātou ōku whenua e whakangoikore nei i te tū o Ngāti Whātua hei tangata whenua, kei a rātou. Engari ko mātou, ā, kei te mahi noa iho mātou i ā mātou mahi ia te rā, ia te rā. I te mea ko, ko mātou te tangata whenua o ō mātou nei whenua, ā, koia tēnā, Mai anō, mai anō, mai anō tērā tū o mātou. Tika. Ka pērā mō ake tonu atu. Nō reira, āe, koinā noa iho ngā updates, ehara i te mea kua, kua pahū mai te ao, kāore. Kāore. Ko tā tātou i kite i ō Kahumatamomoe he, ā, ko te ao Māori tērā. Tika. Me te ātaahua hoki. Tukuna kia rere. I Ko tētahi o ngā kōrero i puta i tērā o ngā pōhiri e te tuakana e Joe, ko tā te heamana o Te Arataura, tā Tuku Morgan kī, Kua whakatata atu au ki te rōia o te iwi, ki a Chris Finlayson, kia tīmatahia te kerēme i Te Puku o Tāmaki me ētahi atu wāhi, Eden Park, ērā momo āhuatanga. Kua rite tā koutou tuku urupare ki tērā? Tuatahi, me hoki au ki te ki te rōia rā ki a Chris Finlayson. Ai mārika, ā, ā, koia te rōia o, o Tainui Waikato i tēnei wā, e pai ana. Ā, engari, ki te hoki, ā, kōmiri tātou, ā, ki tana tū, ko ia te tangata, ā, nōna te waitohu i te kerēme a Ngāti Whātua, ā, i tau ai tērā kerēme, i te tau 2012. Nōna te waitohu. Nō reira, e, e, e tākaro ana, e tākaro ana te tangata rā i ngā taha e rua. Koia. Nō reira, nāna tērā kerēme i kawe mō te kāwanatanga, ka hainatia, ā, ka tau ki reira. Ā, me rawa ake, 2 tau, 3 tau i muri mai te, te whakataunga o tērā kerēme, ā, kua tōtoro mai te ringaringa o Nāhinara ki te, ā, tatango mai ētahi whenua hei hoatu ki a Marutuahu. Nō reira, tirohia te Ka, pono ka o hoki tērā anō whenua. tēnei ki te kōrero a, a Rāhui inaka Āe, nei e pā ana ki āe. te hoariri, nē, ko te tino Āe. hoariri i roto i ēnei āhuatanga, ko te kāwanatanga. Āe. Kei te tika tērā? He aha kei muri, he aha kei muri i te awe māpara e tōtō nei ngā taura, nē. Nō reira, e, e, e Kara, um, E mōhio ana au, arā noa atu ngā, ngā pereti e hurihuri haere ana i tēnei wā nei, nē? Erangi ki a koe, he aha te huarahi e anga mua ai, e, e puta ai te ihu o te, o te iwi Māori e, ki te whai ao, ki te ao mārama? Ki ō whakaaro, he aha te rongoā? Āe, ki tērā pātai rā. Ā, mehemea ko te, te kāwanatanga te kaitō, te kaikukume i ngā aho o ngā karetao, āe, tika, tika mārika tēnā kōrero e Kereama. Koia tēnā kei te, kei te tōtō, kei te kukume mai i ngā aho. Engari, mehemea ka ū, ka piri tātou ki ō tātou mōhiotanga, āe, he māmā noa iho, ko te tikanga te tikanga. Kaua e tukuna, kaua e hokohoko i ā tātou tikanga. Āe. Mehemea ka, ka pērā te mahi a ngā, ngā rangatira o tēnā iwi, o tēnā iwi, ko te papa ko tō tātou ao Māori. Tika. Koia tāku e, e āwangawanga nui nei i tēnei wā. Tika. Ko tēnei reanga, tēnei reanga rangatira, ā, he wawe, he, he, he horo, horo hokohoko noa iho i ngā tikanga. Ā, me te aha, he aha ka, ā, ka toi mai ki ā tātou tamariki mokopuna? Mehemea koinei te mahi a ngā rangatira o tēnei reanga, hokohoko noa iho i ngā tikanga, hokohoko noa iho i ngā mātāpono, ka auē ā tātou mokopuna i te mea kua, aha, kua pihikete noa iho tō tātou ao Māori. Tika. Kua pihikete noa iho. Nō reira, āe, he aha te angamuatanga o tātou? Tuatahi, ko te whakaute. Me whakaute iwi ki te iwi, rangatira ki te rangatira. Koina noa iho tā Ngāti Whātua, ko te whakaute, kātahi ka rua kia ū kia piri tātou ki ō tātou e mōhio nei tātou, ā, ko te tangata whenua. He kupu paruparu noa iho tēnei me te mana whenua, kua, kua tutū nei te kupu i ngā rōia, ko te kāwanatanga koia te, te kupu nui e makaia nei e ia, ko te mana whenua. Nō reira, kia hoki tātou ki ngā, ki ngā basics, nē, ki ngā 101s, ko te tangata whenua, ko te, ko te mana whenua, koia kei a ia, koia kei te, te tangata whenua. Ko te ahi kā, engari ko te ahi kā te mea nui. Tēnā koe. Te tangata ko reira, ki runga i ōna whenua, mai anō, mai anō, e mahi ana i ana mahinga kai, e mahi ana i ana mahi ia te rā, ia te rā, e kā mai ana ōna ahi, koia tērā, ko te mana o tērā takiwā. E kore ahau e haere ki mea wāhi, mea wāhi, ki te tutū noa iho i ngā tikanga, ka mea ai ahau, oh, he pānga ōku, nō reira, nōku pea tētahi mana i roto i tēnei rohe. Āe. Kāore. Nō reira, ko te angamuatanga, ā, me whakaute tātou, tātou ki, tātou ki a tātou anō, ka rua, ā, ko te piri tonu ki, ki ngā tikanga i whakarerea iho rā i ō tātou mātua tūpuna, māmā noa iho. Engari tēnei reanga rangatira, māharahara nui nei a, a ngākau me hinengaro, oh, e, e anga atu ana tō tātou waka Māori ki hea? Mm. Pātai pai tērā, Matua, and hei te, hei te roanga atu o tēnei hōtaka, mm. tēnei terenga, ka āta wānangahia e, e, e mātou, e tātou, i tērā kaupapa. Taku pātai mutunga, and he quick tēnei, Matua, i te mea kua tino mimiti te wā ki a tātou. Taku pātai uh, mutunga ki a koe, āhua light-hearted tēnei. Nō te tau 2002, tū ai te kapa haka. Nā, i toa koe i, i, i runga i tō, i tō whenua, e kara. Uh, Waihīrere. Nā, i taua wā rā, i puta te kōrero, ko Takaparawhā. Nē? Nā, nā, nā wai, nā wai, kua puta te kōrero, ko Takaparawhau. Nō reira, anei ahau e, e, e kuare nei, he aha te ingoa? Ko Takaparawhā, ko Takaparawhau raini? Āe, ko Takaparawhau. Takaparawhau. Ā, ko, ko te Takaparawhau rā, i ahu mai i tētahi o ngā, ngā toka, ā, e, e tū ana i te take o, o ngā pariparinga, ā, kei taua wāhi rā. Ko te ingoa o taua toka ko Toka Purewha, ā, ko te toka, ā, kī ana i te kūtai, ā, i ōna wā. Ā, te kūtai rā he, he purewhā. Ā, engari, i roto i ngā tau, i roto i haere te wā, haere te wā, haere te wā, ā, kua tīni te ingoa, engari nō roto tonu i ngā, ngā tau 20, ā, āe, kua hoki marika te iwi ki te, ā, te ingoa tika, ā, Takaparawhau. Takaparawhau. Hoi anō, ko te, ko, ko, ko te tīmatanga o tērā ingoa, ā, ko te toka rā, ko Toka Purewhā, ā, e hia rautau ki muri e, e pērā ana te ingoa, ā, nāwai, nāwai ka tīni, ka tīni, ka tīni. Nō reira, tēnā koe i tō pātai, ā, ātaahua. Nā, nā, ā, me yeah. te, āe, me te, me te hātekēhi hoki. E, nā, nā, e, e, e pono. Te rua, Āe, i te tau 2002, i tae au me, me ōku hoa te Waihīrere ki, ki Ōkahu, ā, ka heke au i te pahi, ā, ka tūhono atu au ki ōku whanaunga, ā, ki te pōhiri i te motu. Engari te taenga ōku ki reira, ka kite au i ngā tīhāte e kī ana, Taka parawha! Oh! Āe. Nā, ka tino taka a roto. Hoi anō, āe, ko Taka parawhau te mea tika. E tino mihi ana ki a koe Chief, ā, tēnā koe i, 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 i hora i ēnei kōrero hei wānanga mā tātou. E mihi anō hoki ana ki a koe i te mea pēnei te kōhatu rā i te whāngai ngā iwi ki ngā kūtai i ngā wā o mua, anei koe e whāngai nei i tō iwi ki te kai a te rangatira, ā, ia te wiki, ia te wānanga, ia te pō mōteatea e kite au i a koe. Nō reira, ā, e tino mihi ana ki a koe Chief, kia tau te rangimārie ki a koe, Otirā kia piki te ora ki tō tātou iwi, nē? Kia ora, tēnā koutou, otirā ko ngā manaakitanga nuitanga ki a koutou anō hoki. Tēnā koe Chief. Āe, e tino mihi ana ki a koe, otirā ki te ao Māori e mātakitaki mai ana i tēnei wā nei. Āe. Nā, kia āta wherawherahia e tātou ētahi o ana kōrero. He, he, he ingoa anō hoki tō Te Arawa mō Takaparawhau. Hoi anō, he kōrero anō tērā. He aha? He kōrero anō tēnā. Ai. Te, e, e mihi ana ki ngā kōrero a Joe, engari he kōrero ā rātou, he kōrero ā mātou. No, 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 I, I think kāore pea rātou i te whakahē i ngā kōrero a Te Arawa. Engari ko te ingoa ināianei. Ai, ai, ko te ingoa ināianei, ko tēnei. Ei, mihi ana. Um, pēnei i a Egmont, Mount Egmont, ko te ingoa tērā i ngā wā o mua, engari ko te ingoa ināianei, ko Taranaki. Tino, tino kore. No, no, I, I, Kei te kangakanga koe ināianei. I know, I know. Kei te tōtō noi o ahau i ngā taura, ne? Hoi anō. Um, Nā, uh, i kōrero ia uh, mō, arā noa atu ana kōrero, actually, um, mō te whakaute. Mm. Um, e, ki a au, he tino, he tika tērā. Um, arā, kāore au te kōrero, kāore au te pīrangi ki te kuhu ki roto i ngā um, tōrangapū a ngā iwi, ne? Mm -hmm. Erangi, e whakaae ana au ki te whakaaro, um, mēnā kei te kuhu koe ki mea wāhi, Arā, ahakoa ō taura here, ahakoa ō mea, mēnā kei te haere, pēnei i ahau i konei, i, i Te Arawa nei, ahakoa ngā taura here, ko koutou te mana whenua, e kore rawa au e, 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 I, I don't know, maybe I am getting into iwi tōrangapū tēnei wā. Me mutu pea i konei, nē? He whakaaro tino pai tērā, Mister Milne. Engari, Kia ora te reo, kia ora. Engari ka hoki ki te kōrero a, kaua koe, kaua rawa koe e whai whakaaro ki te kerēme i ēnei whenua. No, I'm not gonna, no, no, yeah, yeah. Um, engari, ne, he nuka tēnei nā te kāwanatanga ki te Yes! whakawehe i a tātou. That's what I was meant to say. Ne. Yes. Pēnei i tā te, a Rahui kōrero atu, ne? Ai. Koinei te kaiwhakawehewehe i a tātou. Kia ora. Ka pai, ka mātua i tēnā. Hoi anō, kua kite tātou nei. Ko te mate o tēnei momo kōrero, um, mā te ture anō te ture e āki. He wā tōna, kua tahuri te iwi Māori ki te whakamahi i te ture, ki te, ki te, kia whai ai ia i tāna i pai ai. Ne? Mm. I kite tātou i, i tērā kerēme uh, i roto o Wairarapa i tērā tau. Um, hoi anō, Kei te whakarongo ki te ia o te kōrero a Joe, kia kaha tātou ki te ū ki ā tātou ake tikanga whakatau, nawe, Tika. wehewehenga, ērā momo āhuatanga Ko te katoa. theme o tēnei episode e tātou mā, ngā pūrongo, ā, tūtū tarakihi, ā, rūnanga, ā, ā, rāhui papa, Joe Pihema, kei runga, kei roto i te, ngā ringaringa o te iwi Māori. Hoi anō, speaking of te iwi Māori, e te iwi, anei te wāhanga e haere ake nei ko Something for the Reo People. Ko tēnei wāhanga e kīia nei ko Something for the Reo People, he kai wetewete reo tō mātou. Tā mātou, tō mātou. Um, damn, that's gonna get Tātou. Ka tirohia tēnā. Ka tirohia. Nā, ko, ko um, te taniwha hikuroa kei te āta wetewete uh, i te hōtaka i ia hōtaka, ia wiki, uh, ko āna hahini, ne? Mm. Nā, hea te, te whāinga o tēnei? Ā, anei tātou e kōrero nei i te mura o te ahi, ā, korekore ka puta i a mātou ētahi hapa, ētahi mea hei whakapai ake, nā, māna ētahi o ērā kōrero e tuku mai, nā, ia wiki ka āta. āta wete tātou i ngā hapa o tērā wiki e pai ai tā tātou ako. Mm. Āe. Uh, nā te mea ehara i te mea ka hapa kore, nē, tātou. Āe. Um, ka ngana. koira te whai, koira te whai. Engari ko tāna, i te mea kei te mōhio mātou, uh, he, he rahi ngā tāngata i whakarongo ki te terenga tuatahi, i puta ngā tini akoranga ki a rātou e, e ako tonu ana, e takahi tonu ana i te ara o te reo Māori. Nō reira, mm. ko tā mātou he whakatika, mā te whakatika i ā mātou hapa, ā, ka ako hoki koutou. Ai. He hiku roa hoki tō te pene whero, ānaha. Wēku, wēku. Hoi anō, um, kia kōrero tātou mō te, te reo, nē? E, kātahi a, anō a Anipiki ka hoki mai i Ahitereiria. I te kura reo tuatahi kua tū ki waho mai i Aotearoa. Mm. Pēhea tērā, ko koe tētahi o ngā kaiako? Oh. Hea te wāhanga ki a koe? Ā, ko au te kaiako i, i whakaako i ngā whakataukī, whakatauākī, mm -hmm. ngā kīwaha, otirā, te tikanga, te ako waiata, hoi anō kāre whai wāhi atu ki te ako waiata, nā te nui o ngā mahi ki roto uh, i tērā kaupapa, te whakataukī, whakatauākī, kīwaha. Mm. Hoi anō, e te whānau, e, i tino mīharo te noho tahi uh, ki te Māori e noho ana. Anei ngā pikitia. Āe, e noho ana ki te urupū i Ahitereiria. Uh, ka mutu, ko tētahi āhuatanga tino mīharo rawa atu. Uh, ehara i te mea i uh, ko te reo Māori me te ako i te reo Māori, ehara i te mea koinā anake te whāinga, ana i tiro atu koe ki a, ki te koutou i a Mataia. I whai, nā te mea he tangata haka mātou te hunga kaiako, Āe. nē, a, ahau, Whāngara, a Mataia, i ōna wā ko Te Mātārae, ko Te Waka Huia, a Te Are Teina Kore, Te Wai Pounamu, āe, Itties, Tāmati Wāka, Te Te Toa. Whānau Greg Koia, Te Pou o Mangatāwhiri, nē. Ka mutu, ēnei kapa katoa, kua tae atu ki, you know, Ngā whainara. Āe. Ngā Koia. teiteitanga. Nā reira, akune pea ka kī he, he top, he, he, he top kaihaka ēnei. Āe, āe. Āe. Nē, nā reira i whai wāhi atu ērā pukenga uh, ki roto i tēnei kaupapa. I pēhea ki a rātou, i te mea, ehara i te mea kei Ahitereiria anō iho, kei whenua mamao i te urupū rawa o Ahitereiria Koia. tēnei wānanga. Tika. Oh, I pono. pēhea ki a rātou? At, well, ki au nei, e, e tino whakapae ana ahau i tino rata ki a rātou, ka mutu, i tino Māori ake nei, nē, ā, me, me, me kī pēnā ahau ki a tātou katoa, ā, e te iwi, nā te mea ko tētahi āhuatanga i tino rongo nei rātou, ko te hunga pēnei i a Shay Kā ki te tātā i a rātou. Hoi anō. Kāre au i tātā! He aha taku tātā? Mm, mm, me hoki pea ki ngā hōtaka o Hei mua. whakamaumahara i a koe. Hoi anō, tēnei hunga e, Kia pono aku kōrero, he Māori ake pea i ētahi e noho nei i Aotearoa. Ā, koia. Nā, tika, he tino tika Pēhea nei, ēnei kōrero. pēhea nei te hiakai o te hunga nei ki te reo Māori me ngā tikanga? Tino He hiakai. nū, he tino hiakai. Ka mutu, ā, ko tētahi āhuatanga i tino kite mātou ko te hunga kaiako, nē, ā, Kua tino, ko te horopaki e noho nei rātou, ko te taiao e noho nei rātou, he tino rerekē ki a tātou i Aotearoa. Katahi ka heipū mai te whakaaro, he aha pea te, i te hekenga mai o ō tātou tīpuna i Hawaiki rā anō, i, te, i ngā whenua Poronihia ki Aotearoa, i aha rātou kia whakahāngai pea te reo ki te taiao E noho nei rātou. Āe, e noho nei I noho nei rātou. Nā te mea, mēnā ka whakaarohia tātou, ko te hunga Māori kua heke atu ki Ahitereiria, aku nipa koinā te hekenga tuatoru a tātou te Māori. Tuawhā pea, tuatoru, e aua, e aua. Hoi anō, koirā ngā āhuatanga i tino wānanga mātou i Ahitereiria, nē, especially i roto i ngā whakataukī whakatauākī, nā te mea, koina te wāhi ka tiki atu i te taiao. Kei te titiro au ki ngā tākupu. Tēnā koe Ruruhira Meroiti, e pōhiri, e pōhiritia ana koutou, otirā tātou pea, ki Te Urupū, oh, ki Poipiripi. Āe, āe, hei te marama o Mei. Whiua ki te ao. Nā, Tauki. i whiua anō hoki, i whiua reretia te reo Māori kau anahe nei ki Ahitereiria, erangi ko ngā kura reo maha i, i, Oh, i yeah. tū Āe. i roto i ngā wiki kua pahemo ake nei, ā, Te Tai Tokerau, Whirinaki. Pōneke. Āe. Kahungunu. Waipounamu. Waipounamu. Raukawa. Ā, Raukawa. Ā, Ngāti Kahungunu. Āe, ki Te te ara. hoki au i roto i te karapu whutupōro o Ruātoki. Āe, Ko āe. Hiamoe Waaka tērā, ko te uncle o, o Tāmati e karawhiua nei te reo Māori I, i i roto tino, i te karapu whutupōro. I tata heke ā roimata, ne? Te, te kiriata a, a Kauaka. I te mea ko taku waiata, ne, i whakamahi i roto i tā rātou mea. Ā, ā, me kaua rau mutu, engari ko te pikitia o te ara a Tāwhaki, I was like, oh man. Ongeonge ana te ngākau. Tuarima. Anyway. Um, um, erangi. Ko te urupounamu ia. Ai. Ā. Pēhea tā tātou, tā rātou, Ai. tā tātou. Mēnā kāore koe e, e noho ana i tō, i tō iwi, i roto i te rohe o tō iwi, i roto i tō anō whenua raini, ana haere te mea e whāiti ana ki a Ahitereiria, Rānana, Itāria e mātakitaki mai ana i tēnei wā nei. Pēhea tā koutou, otirā tā, tā tātou, um, whakahāngai i te, i te reo Māori ki a tātou, ki te wāhi e noho nei tātou? Oh, kāre i tua atu, ka hoki ki te kōrero a Anipiki mō te hekenga o ngā tūpuna, nē? Mm. Kāre i, tu, i tua atu i te poupou, te tiritiri i te reo Māori ki roto tonu i te kāinga mm. o tēnā whānau Māori, Kātahi, nē. o tēnā whānau Māori, ahakoa kei hea noho ana. Tika. Koinei taku tino pātai, nē, ā, kia mōhio mai kau, nē te reo, whakaae mai, ka haere ana au ki roto i ngā taxis, kaha tā mātou kōrero mō tā rātou whakamahi i tō rātou anō reo i te kāinga. Ngā, ngā taxis katoa, nē, nē, te reo. Ka hōhā te reo i, i ēnei wā nei. Tino hōhā. Ka kuhu mātou ki roto i ngā wānanga. Rātou katoa kei te whakaae me kōrero i tō rātou anō reo i te kāinga, tuatahi. Āe, āe. Ko tāku he whakamaumahara ki a rātou i tēnei mea i te Tiriti o Waitangi. Ka pai Kerama. Hei, uh, uh, e te tokotoru, pai tēnei wānanga, nē? Uh, engari, kia, kia, kia huri ki kaupapa kē atu. Mm. Uh, kātahi anō tātou ka uh, whakanui te rā whakamaumahara i ngā hoia, nē? Ai. Kia kōrerohia tēnā, hei, hei kaupapa whakakapi tā tātou hōtaka. Mm. Ai. Toru miniti. Nē. Right. He rawe ki au, he rawe ki au te rā o Tūmatauenga, te rā Anzac, um, i te mea, ahakoa ehara i te mea, um, you know, ko taku koroua ake i haere ki te pakanga, ko te tungāne o taku kuia, ai, uh, engari ko te matua ki au nei, ko te whakatō ki roto ki aku tamariki, ngā mahi me te rongotoa, te rongonui o ngā koroua pēnei i a Koro Bomb, te, te mōrehu o te 28, ā rātou mahi kia mahi ai tātou i ngā mahi o ēnei rā. Kia ora. Nē. Kia ora. Nā rātou i tū rangatira ai te iwi Māori i tēnei rā. Ko te Nō reira, kōrero. me maumahara, me whakamaumahara ia tau, ia tau. Ko te kōrero a Tā Apirana Ngata i roto i tana pukapuka, nē, ko te price of citizenship, nē, ko te utu nui tērā. I, i tonoa e ia a, ā tātou tamariki mokopuna ki tāwāhi ki reira mate mai ai, e kia ora anō ai tātou. He mea nui ki a koe te, te Anzac Day? Ā, āe, āe, taku ā, tipuna koroua i tae atu ki te pakanga tuatahi o te ao. Ā, ka mutu, ā, i tōia mai, ā, ko te Pirimia o, um, France. Āe, a Russ, āe. A Wīwī, nē, ā, ki, ki, Ki konei. Ki Rotorua. Ki runga i a koe. Āna, āna, āna. Āe, um, ka mutu ki te, ki te uh, hoatu taonga ki ngā uri whakaheke o te Pioneers, te hunga Pioneers, koe, koia rātou. Ngā kaikeri i te whenua, ki Wīwī. Āe, koia. O, arā, asi, arā ētahi o ngā, o āhuatanga o te pakanga, you know, ka, kāre au i te whakaae. I haere rātou, te Pioneer Battalion ki te pakanga, ā, kāre te, te Whakaaetia te kāwana i whakaae kia mau pū rātou, nō reira he, he kōnoiho tā rātou kawe, ana, ko te mahi nui, he keri i ngā ana e puta ai, ā, a wai ake rānei ki te ao mārama. Koira te, koira te, te take i, i kōrero a Tā Apirana Ngata mō te price of citizenship, nē? Tonoa mātou kia whawhai. Mā reira, mēnā ka mate ngātahi tātou i te umu pokapoka a Tūmatauenga, tērā pea, ā, i te hokinga mai, kua ōrite tātou. Āe, ahakoa tēnei, ēnei kōrero ēnei kāre tonu au te whakaae kia, ā, ki te pakanga. Āe mārika! Āe, āe, āe. Hoi anō, ka maumahara ahau ki ēnā āhuatanga me te aha taku tipuna koroua i whai i te tohu, well, he ōrite ki te VC engari ki tā te Wīwī Kia ora. tirohanga. Kia ora. Āe. Koina te take, he mea nui tonu tēnei ki taku whānau. Koia. Nē, nā te mea i tino raru, ka mutu ko ngā shrapnel, nē, i hoki mai ia, kua raru katoa tana tinana i tēnā. Kepa Ehau anō hoki te tupuna koroua o Ānaha, tō tātou mātanga reo, ā, i whara hoki ia i te pakanga. Te, tō tātou hoa Kimo, Kimo Holtham, ā, te ingoa Kimo Kimo, i te mea tana tupuna i, i pā ki ngā shrapnels, ā, ka kaha tana kimokimo, ā, koira te takenga mai o tana ingoa. Um, hoi anō, I think, um, hei whakakapi ake, Ai. Kua mātua i konei. Kia ora. Kia ora. Nō reira, um, e te whānau, uh, koia tēnei ko te hōtaka o Something for the People. Kia kaha tā koutou uh, tuari uh, i tēnei hōtaka. Mēnā kāore anō koutou, mēnā kātahi anō koutou ka hono mai kei runga i te whārangi pukamata o Whakaata Māori, ka tuarihia anō hoki uh, te hōtaka nei ki runga i a Whakaata Māori Plus, uh, on demand. Nō reira, taea ana e koutou te mātakitaki ki reira anō hoki. Ā, i te reo Māori a pakē, pakē mai ana i ō koutou. I ō mātou ngutu. I ō mātou ngutu. Kia ora. Hoi E anō. mihi ana. E mihi ana ki a koutou, ā, tino hāneanea te noho. E mihi ana ki a Whakaata Māori. Āe, tēnā koutou. E noho nei hei, hei rākau whakamarumaru, hei tāwharau nei i tēnei kaupapa. Āe, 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 āhua loose cannon a Kereama nō reira Whakaata Māori kei te, ooh! Engari me, me, kia mōhio koutou, ehara, ehara i te mea e tuia ana ō mātou ngutu i te mea kei raro i a Whakaata Māori. Tino kore nei. Āe, nō mātou anō ō mātou whakaaro me ā mātou kōrero. Kia ora. Tautoko. Nō reira e te whaka, e te whānau, e mihi ana ki a koutou, tēnā koutou i hono mai, ko te hōtaka tēnei, ā, e mihi nei, e tau nei, tēnā koutou, tēnā tātou. Tweets.